contenu, là, les harnais vont bien. Comme boîte dessus là. La boîte de la 216 d'origine. Là, elle va bien, ouais. Ah, y'a que la 2 qui merde. Ouais. Putain, ça va vraiment bien le moteur là, dans celle-là là.
bonne aussi. Lui, il fait 300 chevaux. Ah ouais? Ouais. C'est quoi comme moteur? Un Onix 16 ou un turbo? C'est un Mégane 3 RS turbo. Ah ouais, d'accord. Tu regardes les roues derrière, elles sont comme ça. Ouais. Ah ouais, nickel. Franchement, je suis surpris. Je suis vraiment surpris. Alors là. Ah nickel, et franchement super. Putain, pour voir que c'est une boîte, la boîte de 206 cc aussi, ça elle est vraiment bien.
La boîte, c'est une boîte de 206 et j'ai pas touché la boîte. Elle est d'origine, elle a 250 000. Et là, par contre, la deuxième, tu vois, c'est la merde. Ouais. Elle n'est pas tout à fait.